Ятарлӑ комиссисем шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑнма пуҫланӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче республикӑри 955 пӗлӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хатӗрленӳ ӗҫӗ графикпе килӗшӳллӗн пырать. Вӑл шутра 19 шкулта ӑшӑ туалетсем тума тата 21 спорт залне ҫӗнетме палӑртнӑ. Икӗ районти ӗҫ-хӗлпе пирӗн корреспондент Леонид Петров паллашрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне республикӑри мӗнпур шкулта хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Планпа юсав тата строительство ӗҫӗсене ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Пӗлӳ ҫурчӗн стенисенче санитари пӳлӗмӗсене хута яни тӗрлӗ ҫулхи шкул ачисемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗлӗх хӑрушсӑрлӑха тата гигиенӑна пӑхӑнма пулӑшать. Комсомольски районӗнчи Хыр хӗрринчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта хӗрӳ ӗҫ пырать. Рабочисен вӗренӳ ҫулӗ тӗлне санитари пӳлӗмӗсене туса пӗтермелле. 49 тӑваткал метрлӑ ҫурта шкул ҫумӗнче тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн валли миллион та 800 ытла пин тенкӗ уйӑрнӑ. Строительствӑна ҫак кунсенче ҫеҫ тытӑннӑ пулин те подрядчик ӑна уйӑхра вӗҫлеме шантарать. Ачасем шкулти ҫӗнӗлӗхсемпе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кунта 71 ҫын вӗреннӗ. Вӗсем хыр хӗрринчен ҫеҫ мар, Кӗтне Пасар, Хурӑнай тата Вӑрманхӗрри Чурачӑк ялӗсенчен ҫӳрӗҫ. Сана хӑпартса пӗтернӗ хыҫҫӑн крыша витмелле, чӳрече лартатпӑр. Электропроводка, канализаци, водопровод. Икӗ ҫул каялла эпир спортзал тӑвас программӑна лекрӗмӗр. Ун чухне спортзала капитально ремонт турӑмӑр. И кӑҫал вот тоже программа по туалетсем тӑвассипе лекрӗмӗр. Чӑваш правительстви пӗчӗк шкулсене пӑрахӑҫламасть, пӗчӗк пулсассӑн та укҫа выделять тӑвать. Хырай Ӗнелӗнчи вӑтам шкулта вара ҫӗнӗ туалетсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Строительствӑна ҫӗртме уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Пӳлӗмсем таса та ҫутӑ, сивӗ тата вӗри шыв пур. Ҫак туалет туни вӑл ачасене пӗр енчен сывлӑхне упрас енӗпе те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, ҫавӑн пекех культурӑна ӳстерес енӗпе те ялти ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӗллехи сивӗ ҫанталӑксенче, ҫумӑрлӑ ҫанталӑксенче ачасем ҫӳхе тумтирпех урама чупать. Халӗ ну, паллах, йӗпенеҫҫӗ, шӑнаҫҫӗ, ӳсӗресси те ҫавӑнтанах ачасен. Халь ӗнтӗ ачасен сывлӑхӗ упранать пуль тесе шутлатпӑр. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне 18 пӗлӳ ҫуртне хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫакӑн валли республика тата район хыснисенчен ҫичӗ ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗрремӗш сентябрьте эпир 2800 ача шкула кӗтсе илме хатӗр. Пӗрремӗш класа кӑҫал пирӗн 300 ача килет. Вӗсене лайӑх услови туса парас тесе эпир виҫӗ шкулта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем санитарно-гигиенический условисем лайӑхрах пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тата Комсомольски вӑтам шкулӗн иккӗмӗш шкулӗнче пирӗн капитальный ремонт спортивного зала пырать федеральный программӑпа. Ҫӗрпӳ районӗнчи Апакассинчи шкулта та ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк. Пӗлӳ ҫурчӗ харӑсах икӗ программӑна лекнӗ. Ҫавӑнпа икӗ подряд организацийӗ тӑрӑшать. Пӗрисем туалетсем тӑваҫҫӗ, теприсем спорт залне тӗпрен юсаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли лаптӑкра стенасемпе маччана сӑрланӑ, чӳречесене ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех урай улӑштараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, шкул ачисем малашне физкультура урокӗсем хыҫҫӑн ҫӑвӑнма пултарӗҫ. Санитари пӳлӗмӗсене сусӑрсене кӗрсе тухма меллӗ пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Районти 14 шкултан саккӑрӑшне комисси йышӑннӑ. Ыттисене те ҫывӑх кунсенче тӗрӗслӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пӗлӳ ҫурчӗсене юсама пурӗ 22 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.